Hello and welcome to another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่างหมอสวัสดีค่ะ Am I live or am I not live? Let me check. Okay. Hi there.It's great to see you. Happy New Year! Happy New Year all! It's been a while, so it's time to catch up. For every episode of English Chit Chat, you, and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes.So English Chit Chat is number one for me.To get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help inspire you to get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Yeah! Happy New Year! Hello! สวัสดีค่ะคุณพี่แอลสวัสดีค่ะคุณกฤษสวัสดีค่ะคุณแจยอนใช่ไหมคะคุณชนิตราคุณฟรอง right คุณนลินี hello คุณมีนา first time here first time welcome first timer is that what they call คุณสุภชัยสวัสดีค่ะ happy new year คุณมานิจันใช่ไหมคะทากิHello กัปตันพี่วินโอเคคุณทรงศักดิ์สวัสดีค่ะ Happy New Year to all of you. Thank you so much for being here with me, learning from one another for another year. So welcome to 2022. I hope 2022 is the best year for all of you. That is why.Today we are going to talk ทุกคนรู้ไหมคะเดาได้ไหมคะว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรทุกคนบอกไม่รู้เลยเขียนอยู่ในชื่อขณะนี้นะคะ So today we are going to talk about why most New Year resolution failed. I don't know about you, but I always struggle with this and how to actually succeed it, like how to finally succeed it for once and for all this year.ตบมือให้ตัวเอง Okay, now let's start with something soft. Yeah, let's start with something like a little light. I want to know, can you tell me what did you do during the New Year holidays? What did you do during the New Year holidays? Did you go somewhere camping, counting down in the middle, in the center of Bangkok, or you go to another like to the countryside or Netflix and sleep. What did you do during the holidays? It's still holidays, right? Is it still holidays today? I hope so. Is it? Okay. Eat. Me too. Hanging out with friends. All right. Anything else?I cannot believe like this new year I didn't do anything meaningful at all. I don't know what I did. I was like, what did I do? I think I was praying. I was what's that called? Chanting. สวดมนต์ข้ามปีนะ making merits and stuff. I was working. High five. Me too. Okay. Spending time with your dogs.Okay คุณน้อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Thank you for joining the live first time Okay You went to คุณกฤษ went to หัวหิน Okay good for you Eating Thai barbecue หมูกระทะใช่ไหมคะ With my family That's amazing Netflix I know Okay Interesting Well a lot of things that you guys did Anybody write some New Year resolution or setting some goals.
Usually I did this on January 1st or December, the last day, December 31st. This year I haven't done it yet. But what about you guys? Did you start setting some goals already, or what did you do? Okay. Since today we are going to talk about New Year resolution. First of all, do you know what New Year resolution is? ทุกคนรู้ไหมคะว่า New Year's resolution แปลว่าอะไรทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะน่าจะเคยได้ยินกันเนาะ New Year's resolution, and we talk about it on this channel as well, both Facebook and YouTube. Last year we also talked about this. Yeah, New Year's resolution is something that it's like a goal, but a goal that you set in the beginning of the year. เนาะเป็นความตั้งใจเป็นเป้าหมายเป็นปณิธานที่เราตั้งไว้ต้นปี There's this scientific concept. It's called fresh start effect. They say that people are more likely to achieve their goals or achieve what they wanted to do if they set goals at the beginning of the interval of time. You're more likely to succeed if you set it in the beginning of the year rather than in the middle of the year. There's some like research and surveys and stuff like that. Do you agree? I don't know. So New Year's resolution is like goals, but for this year, yeah, or something that you are like you intend to achieve this year, right? Now, if you are anything like me, were you, be honest with me, because I'm gonna be honest with you, were you able to keep your New Year's resolutions last year and a year before and a year before? And this doesn't mean to be like it's not meant to be discouraging. นี่ไม่ได้พูดให้ทุกคนแบบไม่ต้องตั้งแล้วก็ได้ไหม New Year's resolution. But if you are anything like me, I wasn't able to keep that many New Year's resolution, to be honest. I think years before I set a lot of goals. And then I didn't even look back at it. I just failed miserably. So I did start something, but it's very hard for me to keep doing it or change my behavior, change my habit, change my actions till the end of the year. So sometimes I will be starting something in January, very ambitious, very encouraged, very motivated, and I end it in February or March. Or maybe 2 weeks into January. Is it something that you experienced too? It didn't work. It didn't work. Okay. Work with a plan before doing anything. Oh wow. Ooh, that's nice. Okay. Setting up our target. All right. Very interesting. Now, good pass it. Nope. Okay. All right. Very interesting. Now, for me, it was really hard for me to achieve my New Year resolution years before. But then I've learned something very interesting. Yeah, very interesting. And this is not to be discouraging, but do you agree? Do you agree that New Year's resolution is very hard to keep or hard to keep? Yes or no? Do you agree? Yes or no? If yes, type yes. If no, it's easy for me. I set the goals. I achieved it throughout the year. Let me know. No. Yes or no? Yes or no? To me, super hard. It was super hard for me. And this is not to be discouraging. ไม่ได้แบบพูดให้ทุกคนเปิดปีมาคณะก็ล่ออย่างนี้เลยไม่ให้กำลังใจเลยแต่ว่าwhat I want to say and tell you today is that there are scientific reasons why we set the goals. We're going to get it. We're going to do it. I'm going to change my life and then realize, I don't know, in March or in June that I can't do this anymore. ไม่ไหวแล้วไม่ทำแล้วหรือลืมไปแล้วด้วยว่าตั้งไว้ใครเป็นแบบนี้บ้าง Is it hard? Yes or no? Let me know. No. Yes. No. That's good for you. Yes. Yep. Yes. Yes. Everly say yes. No, not that easy. Okay, so it's hard. Right? Yes. Yes. No. No means it's not hard. Okay. All right. Interesting. Okay.
So for me, if there's anyone like me on my team, it's hard for me. But there are reasons why it's hard. And today we're going to talk based on science, on psychology and behavioral studies, why it's hard. But just because it's hard doesn't mean that it's not achievable. Yeah. So we're going to talk about why it failed, why we failed year after year after year, so that this time and this year, finally we can fix it and finally we can achieve our resolutions. Are you ready? If you're ready, please type ready so I can go on and talk about all the points. So I have read about 4 articles. ทำกันบ้าน because I don't have the information for myself. นี่ tips ที่เอามาฝากทุกคนวันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่าแบบคณะเก่งคณะทำได้หมดทุกอย่างใช่ไปอ่านเข้ามาอีกทีนะคะ so I have 4 articles that I have read and also I think 2 videos that are very extremely interesting. So I'm gonna put the link down below on Facebook and on YouTube. After this live, I will put it in the comment section so you can check it if you want to read it. If you want to watch these videos, you can go check it out. Yeah. So I think you might like if you are interested in this kind of topic. And after I've read and watched, I have concluded the points. So there are 3 main scientific reasons why we failed at keeping our New Year's resolution. Are you ready? เนี่ยต้องการไอ้นี่ตลอดปีนี้ Bitcoin จะไปเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารู้ก็คงจะแบบว่าinvest ได้ดีมากกว่านี้นะคะโอเคอยากรู้เหมือนกันค่ะมีใครช่วยบอกได้ไหมคะ Okay, so all the links of the readings and the videos are in the comment ปิดหน้าไปแล้วเรียบร้อย All right, so reason number 1 is that our resolutions are too vague. Vague แปลว่าอะไรลองพิมพ์เข้ามา vague แปลว่าอะไรคะ vague V-A-G-U-E vague แปลว่าอะไรคะ Number 1 reason is that our resolution are too vague. What does it mean? ไหนลองดูสิมีใครพิมพ์คำตอบเข้ามาไหม Vague. Vague, clear, specific are 2 opposite things. What does it mean? Vague. โอ้ยคุณปลาเก่งมากเดาถูกด้วยคุณปลาใช่ไหมคะไม่รู้แล้วเรียกไปแล้วเรียบร้อยกว้างไปใช่มันกว้างไปมันไม่ clear. Yes, it's not clear. It's kind of like it's not clear. It's not specific enough. It's like in the air, you know. So example of vague goals are like lose weight. It's a goal. It's a resolution, but it's very vague. Like how much weight are you trying to lose? How much time do you have? Is it just weight? Do you just starve yourself? What are you going to do to lose your weight? At what time? You don't really know that at all. So it's kind of like something that's very in the air, very vague, very ambiguous. It's like you can't tell. So how are you going to do it? How it's going to be like? When? All these things, yeah? Or get healthy. มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะปีนี้ยังมีสุขภาพที่ดีขึ้นยังไง How what do you mean by healthy? Healthy means okay, I have more muscle, I get abs, or like I don't get sick anymore, or I can wake up early in the morning. What do you mean by healthy, right? So what we want to do is when we get the vague resolution, something like I want to be good at something, I want to be อยากเป็นคนเก่งขึ้นอยากเป็นคนดีขึ้นอยากเป็นคนสวยขึ้นน้ำหนักลดอะไร all these things is that you don't know what you have to do to get it done or to achieve it, right? So these are the first reason why we often fail at keeping it or actually achieving it, right? So what we want to do is that we want to set a goal that is clear enough ชัดเจนนะคะแล้วก็ specific enough เฉพาะเจาะจงมากพอให้เห็นเลยว่า what do I have to do to achieve this goal? So for example, a clearer goal of losing weight would be lose how much? 4 kilograms ลดไป4 โลภายใน2 เดือน in 2 months by doing
I'm gonna exercise every day or I'm gonna exercise for 30 minutes 4 days a week I'm gonna eat more vegetables which is like salad every single day or something like that or and go on like ketogenic diet all these things yeah so a better goals I have a tip จริงๆแล้วไม่ใช่คือเราไปเอาของคนอื่นมา I'm not sure if you have heard about this thing เคยได้ยินไหมคะมันจะมีprinciple like a concept of creating the goals is called SMART resolution or SMART goals นะคะ or you can say smart goals these are the smart goals อ่ะมาได้เวลาแคปหน้าจอ1 2 3 okay so these are the goals so S stands for specific means เฉพาะเจาะจงเนาะเช่นอะไรบ้างอะไรที่เป็น smart goals ได้บ้างทุกคนลองพิมพ์เมื่อกี้เราพูดถึง vague goals ใช่ไหมอะไรที่มันแบบอุ้ยกว้างเหลือเกินแบบอุ้ยแม่น้ำนายแบบอุ้ยแบบไม่รู้เลยว่าต้องทำไงให้มันเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะ for example what exactly do I want to achieve you know what do you mean by healthy what do you mean by losing weight what do you mean by fluent in English what do you mean by get rich what do you mean by good relationship go deep down specific what exactly do you want I want to get rich how much money is rich for you how much money in 2 months in 1 year yeah so get specific measurable measure แปลว่าวัดใช่ไหมคะ measurable means you can measure it yeah something that you can measure for example how do you know let's say you did this thing let's say you exercise for a week or 2 months how do you know you're moving towards your goal how do you know it's enough how can I tell I'm making a progress จะรู้ได้ไงว่าเรากำลังเดินไปข้างหน้านะเรามีความก้าวหน้าแล้วนะหรือทำไปเฉยๆถ้ามันวัดผลไม่ได้มันก็ยากที่จะ achieve yeah the third one is attainable is something that is realistically something that you have what it takes to achieve this goal attain mean ได้มา attainable คือสามารถได้มาได้ yeah you have the resources you have the time you have the energy you have blah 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 to achieve this relevant R for relevant or realistic relevant and realistic is like something that is yours yeah something that is also real that let's say that I'm gonna go to the moon in 3 months it's gonna be a little bit too unrealistic for me at least let's say that in 3 months I will go to the moon or to Mars I don't even have the resources I don't know Elon Musk SpaceX to go to the space or something like that so is it relevant or is it really realistic for you and last but not least time specific time เนาะก็คือมีช่วงเวลามี timeline ที่ชัดเจนที่ชัดเจน what is my deadline to achieve this goal specific timeline and how do I prioritize I have goal number 1 2 3 4 which one comes first when I'm gonna achieve it yeah so smart goal specific measurable attainable relevant realistic time specific okay now you can give me your example of your smart goals can you give me your example of your smart goals smart goals yes okay all right now so this is number 1 is that the goals or the resolutions are too vague that is not actionable it's not clear enough what you have to do when you have to achieve it so then you're not going to do it right number 2 this is สำนวน an idiom do you know what it means we bite off more than we can chew we bite off more than we can chew let's say that we eat a piece of bread and we're like and then we bite too much or we take too much that at the end of the day we can't chew it in our mouth มันก็คือเหมือนแบบเรารับมามากเกินไปที่เราจะสามารถแบบทำมันได้
เนาะเหมือนรับอะไรมาบอกโอ้ยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่าไม่สามารถสุดท้ายแล้วไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะ so we bite off to bite off more than one can chew is like an idiom เนาะเป็นสำนวนที่บอกว่าโอ้เวลาเราตั้งไว้หรือรับอะไรมาหรือพูดว่าอะไรหรือว่า undertake อะไรบางอย่างมาแล้วสุดท้ายเราอาจจะโอ้โหมันใหญ่เกินไปทำในระยะยาวอาจจะไม่ได้นะครับ doesn't mean that we should not aim for big goals ไม่ได้หมายความว่าเราจะฝันใหญ่ตั้งเป้าใหญ่ไม่ได้ but we need to be able to see deeper and break it down to smaller goals something that you can start taking action you know what to do yeah so let's say usually the goals at let's say at the start of the year I don't know if you are like me but at the start of the year most of the time we have a higher level of motivation and ambition ช่วงต้นปีเนี่ยเราจะแบบ มีความหวังในชีวิตมันต้องเป็นไปได้มันจะต้องดีขึ้นชีวิตมันต้อง so we are like motivated where we feel more energetic right this is like the fresh start effect right so at the beginning of a time interval usually the beginning of the year beginning of the month you feel more motivated to do something and you set your mind to do something yeah so we set ambitious goals but most of the time we often failed not because we didn't do it but because the goal seems big it seems like it takes a lot of effort มันดูแบบยิ่งใหญ่อะสมมุติว่าแบบเฮ้ยฉันต้องการอะไรดีวะฉันอยากมีอิสรภาพทางการเงินสมมุตินะ I want financial freedom very ambitious goal which is okay it's good to have big dreams and big goals but then if you don't see deeper into that how are you going to take action towards that big goal it's not going to be achieved right so big goals is oftentimes intimidating เคยได้ยินคำนี้ไหมโอ้โหคำศัพท์เยอะเลยกันวันนี้ intimidating แปลว่าอะไรคะ intimidating ให้ทายมา intimidating what does it mean intimidating ไม่ได้หมายความว่า goal ใหญ่หรือว่าความฝันใหญ่ไม่ดีนะแต่ว่ามันไม่เห็นว่าแบบเราแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนต้องทำอะไรบ้างIntimidating. What does it mean? Can you guess? Big goals are often intimidating. Something intimidating means it's like, oh, I have to put a lot of effort. It's going to be so tiring. It's going to be blah, blah, blah. I have to do this every day. I have to do this one day after another. No? Intimidate. Oh, มีคนเดาได้น่าสนใจมาก Intimidating is when it's scary. มันน่ากลัว มันดูแบบทำให้เราเกรงกลัวใช่เลยน่าเกรงขามทำให้หวั่นเกรงทำให้แบบกลัวทำให้ yeah it makes you nervous it makes it makes you kind of like you don't want to do it you don't want to get into it because it's intimidating yeah so it's good to have ambitious goal but sometimes if you already have the overall goals เป็นภาพรวมใหญ่แล้วถ้าเรามีตั้งเป้าหมายเป็นภาพรวมใหญ่แล้วyou want to also have this thing called sub goals sub คือใต้ภาพรวมใหญ่นั้นน่ะซอยมันออกมาให้เป็น smaller goals smaller and achievable goals yeah smaller and achievable goals so overall goals you want to have financial freedom you want to be rich you want to have passive income you want to get healthy you want to get abs and be muscular or you want to be successful be executive level being promoted or something like that you want to also break it down to things that you have to do daily weekly monthly all these things so the idea is to start small and slowly build start small and slowly build so you want to see from every step of the way step by step how you're gonna go and achieve this overall goal because if we put the big picture bomb but we don't see how we're gonna do it daily we're not gonna do it right so what for example let's say that if the overall goal this year anybody have the New Year's resolution to speak English or get better in English if yes can you type English in the comment ผ่านเรื่องให้เข้าตัวเอง anybody have New Year resolution about learning English let me know in the comment
พยายาม relevant yeah so for example if my overall goal is to speak English fluently in 3 months this is my specific goals I want to achieve it I want to go down to the sub goals go deeper into that break it down to smaller ideas of okay my first off is that I have to listen to English podcasts for 15 minutes every dayเอา input เข้าไปจะได้มีอะไรไปพูด right and then step 2 I might talk to myself in English for 5 minutes every day and record my voice every day and sub goal number 3 and it keeps building like this right เริ่มจาก listening ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลองพูดทุกวันพูดทุกวัน5นาทีแล้วก็ลองพูดทุกวัน10นาทีแล้วก็ลองพูด15นาที all these things and keeps accumulating right but you need to see what are the sub goals how do you start and how do you keep building up does it make sense okay English yay yes better in English okay yes exactly ways to specify yes yeah keep accumulating the small results yeah Everly yes intimidated is like being not confident being nervous worried all these things so what's hard about changing your habit or changing your behavior and become a better person is that it doesn't take just one time to do thingsมันไม่ได้ยากตรงที่ว่าเราทำครั้งหนึ่งทำครั้งหนึ่งเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษวันหนึ่งทำได้แต่ส่วนใหญ่แล้วที่มันยากเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องทำอีกแล้ววันต่อไปก็ต้องทำอีกแล้วมันก็ต้องต่อไปทำอีก it's not just one single action it's a change of lifestyle to achieve that goals that result that you want ส่วนใหญ่ New Year resolution มันไม่ใช่แค่ซื้อบิตคอยน์1 ล้านบาท1 Bitcoin I don't know something like that one time is actually learning to invest what are the cryptocurrencies like what does it work what are the blockchain blah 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 you learn and step by step you do this every single day or exercise it's not just one time that you go to the gym and then you become healthy that's not hard what's the hardest thing is how do you keep doing it consistently day after day right last but not least reason number 3 that we failed not we maybe I failed miserably years before is that I rely on motivation we oftentimes rely on motivation I'm not motivated to do this I'm not going to do it yeah so most of the time if we only rely ถ้าพึ่งพาเฉพาะฉันต้องมีพลังใจซึ่งส่วนใหญ่ต้นปีจะมีแต่พอสักพักหนึ่งผ่านไป 2-3 เดือนจะเริ่มเริ่มกลับไปเหมือนเดิมดีกว่า we humans are wired to do the easy things yeah our brain keeps telling us you don't have to try so hard you can just be like this be like have the easy life do it the easy way so of course like we don't want to spend too much energy on doing something this is like our you could say nature so if you want to really change your habits or change your behavior if you ask for motivation every single time it's going to be very hard so what we want to do is we want to actually set the systems to even though on the days that we are not motivated we still keep doing it yeah so do you know the book called Atomic Habits I think you probably did a lot of people probably did so there's a famous quote you do not rise to the level of your goals you fall to the level of your system yeah what's it oh okay your system no your goal is your desired outcome and your system is a collection of daily habits that will get you there this year spend less time focusing on outcomes and more time focusing on the habits that precedes the results yeah so instead of focusing I'm gonna get it I'm gonna get this the last thing in mind I'm gonna be I don't know I want to get the abs I'm gonna get the abs instead of focusing on like when am I gonna get the abs when am I gonna get the abs when am I gonna be muscular when am I gonna be thin instead of focusing on the outcome and the level of how high your goals is focus on things you do every day the process of building that habits and that lifestyle so what it essentially focus on is
the systems. Yeah. For example, if you want to eat healthy, if your goal is to eat healthy, กินอาหารที่ดีขึ้นสุขภาพที่ดีขึ้น you don't want to buy snacks or sweets into your house because that is building the system for you to like see it and like ไม่เป็นไร cheat day แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไร cheat day and then day after tomorrow ไม่เป็นไร cheat day but you set the system for you to reach out for that snacks too easily but if you don't bring the snacks into your home this is setting the system for you to make it harder for you to eat something unhealthy and make it easier maybe buying vegetables and pack your lunch boxes or the things that you need to eat every day something like that is setting the system for you to do it every day it's not about motivation it's not whether or not you're motivated to do it today it's about setting the systems or if you want to drink more water you might want to have this big bottle or a lot of bottles that measure how you drink water each day or for me like I drink water like I like to drink water anyway so you kind of measure it and you want to keep your water near you all the time or if you want to exercise more or if you want to learn English you might want to set a reminder ตั้งนาฬิกาไว้ก็ได้หรือถ้าเรียนภาษาอังกฤษก็แปะ post it ไว้เลยคำศัพท์เดี๋ยววันนี้จะกลับมาดูคำศัพท์something like that or change your phone to English language so your system makes you learn makes you change your habits not because you're motivated every day okay sounds good all right I think that's probably it for the 3 reasons so the first is that it's too vague so we need to make it clear and specific so one of the ways is to do smart goals or resolution number 2 we often bite off more than we can chew so we take big, effortful, ambitious, intimidating goals, which is really good. And then we don't know how to do it. Yeah. So we want to do some sub goals. We want to see what am I going to do every day, every week, and every month to achieve that overall goals. Yeah. And then number 3 is to not rely on only motivation. Yeah. ถ้าแบบโอ้รอมี motivation ก่อนแล้วถึงจะได้ทำไม่ได้ทำแน่นอนหรือถ้าทำก็ไม่consistent มากพอนะคะ so we want to focus on the system all right now I want to know discussion time ladies and gentlemen it's time for you to start typing in English so we can talk what are your New Year's resolution for 2022 I haven't wrote my New Year resolution yet guilty okay what are your New Year's resolution for 2022 Oh, okay. Kun Amygdala. Is that your real name? You have a very cool name. It's a part of the brain that you're... Wow. I will name myself like prefrontal cortex and something like hippocampus. I want to be better at English. That's amazing. Like Atomic Habits. Exactly. I'm a big fan of James Clear. That is why I keep talking about his stuff. Kun Amygdala said, I have a question. If you badly focus on getting better at something, it means you need to, there needs to be a trade-off, right? You lose something along the way, right? You can't, there's a saying that you can't get everything. So how do we deal with this? It would be nice to get everything, but to me, what worked for me is that I have to prioritize from time to time. What is my priority at the time? Let's say that, of course, sometimes I have to work like a cave women, so I'm not going to see my friends at all. I don't even have time to talk with my family that much, which is obviously a trade-off, something that I kind of have to sacrifice, but only for a moment in time. Yeah. So I think I keep reprioritizing my task of what am I focusing on right now? What do I want? What comes first, second, third, all these things. We have limited time and energy. So you need to really, truly define what are your goals this year and in the big picture of what you want to prioritize
in in a section of time. Does that make sense? So yeah, priority setting for me is really important. Doesn't mean that you completely disregard that aspect in your life, but maybe right now, this month, this quarter, you need to focus on this more important thing. So you are willing to spend less time and energy onto another thing. But you need to also keep reprioritizing things and, reflect your goals, whether or not the things that you are putting your time and energy into is bringing you towards closer to your goal. Okay, I hope it helps. This is my tip. Yeah, this is my tip, by the way. It might not be right. The more around the world, the more you learn, the better you are. Absolutely. Okay, get healthy. How? Specific goals and clear goals. How you're going to get healthy? You're going to exercise more. You're going to eat healthy. I like this. คุณกุสุมาใช่ไหมคะ Practicing yoga 5 days a week. Oh, that's nice. At home? Or you have to go to the gym? Or like, how do you do it? Something that I want to learn, but let's see. Learn to use Photoshop. Learn to use Photoshop. Work out every day. No rest day at all. You're a superwoman. Preparing skills to apply for a job. What kind of skills? Let us know. What kind of skills? Communication skills, leadership skills, presentation skills, English skills, negotiation skills. What are the skills that you have to prepare? And how are you going to prepare it? This is actually interesting. How are you going to prepare the skills? Are you going to take a class? Are you gonna get yourself to do the task that will help you develop your skills? Yeah. You want to write clear, specific, actionable goals. Yeah. Don't waste time. Don't sleep whole day. Me too. Meditate every day. That's amazing. For how long? When? For me, if I'm gonna do like a specific goals that I for sure will commit, is I will have to write how, for how long, where, and when. For example, I wrote meditate in my resolution. Meditate for 30 minutes every day before bedtime. So before bedtime, I try to make it a ritual. Is that before I go to bed, I'll be winding down the night, all these things, and then I'll get onto my bed and meditate for 30 minutes. And I have been doing this for years and it feels amazing. It was the best thing ever. So let's go meditate. I hope it helps. I don't know if it helps. I like this. คุณสุจิราบอกว่า doing good to other at least one thing per day. So helping people or something good for other people. That's so cool. That should be on my New Year resolution. Oh, good suggestion. Thank you. At home. Okay, yoga at home, right? Something that I realized, I don't want to brag, but last year I did achieve the New Year resolution of exercising regularly. And that happens mainly because I learned from during the COVID time. I used to go to the gym for Thai boxing. And then now that the gym are all closed, I need to find a solution where I can do it by myself. So I start these like home workouts. Do you know like home workouts? Like something that you can do at home. And it ends up being the most effective things for me to get healthy. I don't know. I've never really taken exercise seriously. But once I can totally control this goal, and sometimes it's like 10 minutes going out for a walk for 30 minutes, I consider that or exercise already. So that's something that's small enough, small like sub goals, small enough that I can achieve every day. So if I can achieve this smaller goals, I can I can start to build up more and more. Yeah. 10 minutes in the morning. That's amazing. Oh, meditation, right?
practice English how by listening or talking or writing Ooh, คุณ Mind said get up at 5 a.m. 5 days a week that's amazing that's something that I cannot do I wrote last year I wrote get up early this year I don't I'm not gonna write it anymore okay speak English with someone 40 minutes every day you got this you can do this yeah break bad habits spend less time on social media yeah I deleted my Instagram account not account but the app on my phone this is also setting the system I have a very poor resistance to use social media so I just have to delete the app again for how many times I don't know I still have it on my iPad but on my phone I just delete it so that I don't use it that often anymore this is me setting the system for me to not use it improve my English skills that's cool how are you gonna do it do we have anything okayคุณ Taki said learn English from cake 15 minutes every day good for you good thing the good thing about the app is that there's the learning goals มันจะมีไอตัวที่มันเป็น learning goals ที่เราสามารถตั้งไว้ได้ว่าแบบว่าวันนี้เราอยากจะเรียนกี่นาทีรู้สึกว่า Duolingo ก็มีนะ these app learning English the learning apps nowadays you can set the goals that I'm gonna learn 10 minutes or 15 minutes every day and I think you can do that for Cake and Duolingo too I think I'm not sure about other apps yeah Everly said to become positively happy by surrounding yourself with good friends and attract good vibes and detaching yourself from negative people whoa that's deep okay I should do that too I think I'm pretty fortunate that I'm surrounded by you guys I get to see you guys every week having this great conversation and also people in my team and people around me are super duper cool kind loving people so I'm super grateful คุณอุษาใช่ไหมคะ You're so beautiful ตั้งใจอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้โดยเริ่มจากตั้งเตือนในโทรศัพท์ให้ดูไลฟ์คณะทุกวันจันทร์นะเขินด้วยเขาเขินโอเคฝึกตามคอร์สที่โรงเรียนไว้โอเคและได้ไอเดียที่คณะบอกให้ลองเพิ่มการลองอัดเสียงตัวเองวันละ5 นาทีI did this I didn't record myself but I did this by talking to myself and it has become a habit it did become a habit so you can make it a habit that's something I can guarantee go for it you're so beautiful เขินอ่ะ okay save more money this is a good example how much money are you going to save is it like 5% where are you going to save is it going to be in your saving account is it going to be for investment or is it going to be in the emergency fund all these things I found that when I wrote this and I did this every month when I like kind of okay I get this much income and I'll take it in the saving account into my investment all these things so much better than me saying like I'm gonna start saving more I did this last year and it kind of worked work out พี่วูดดี้บอกว่า work out at least 1 hour in the morning before you go to work Happy New Year go for it okay kun Rose said I want to be a flight attendant I plan to improve my English skills I practice reading 1 article a day talking to myself in front of the mirror 30 minutes wow you're amazing and memorizing 20 words a day okay and access by okay TOEIC test oh that's cool that's really nice Kun Chutima said I need to set priorities for my big goals in 2020 wow 2022 as below number 1 lose weight to get 50 kilograms yeah within 2 months okay
Number 2 is to exercise 3 days a week. Number 3 is to drink more water. Two big bottles, so like 2 liters or 3 liters, right? And 4, go to bed and sleep before 10:30 p.m. every day. I'm inspired. I'm motivated. That's cool. Kun Opal said, my New Year's resolution is trying to balance work and everyday's life. Happy New Year to you. Happy New Year to you. What I've learned last year is that me trying to separate between life and work is disastrous. I didn't do it well. So what I plan to do this year is to let my life and my work flow in and integrate them. Let it flow around my life. So when the time needs me to focus more on my relationships, my health, I'm going to do that. But let's say if I have an intensive project going on, I'm probably going to focus on that and try to not stressing myself over for and not feeling too guilty when I'm not paying enough attention to any of it, to just know that I can prioritize different things in a different times. Does it make sense? I'm not making any sense, but you probably know what I mean. Yeah, I do this work-life flow. I don't know if you're familiar with the concept. It's kind of like you're not trying to separate life and work, but you let it flow together, yeah, as one. ดูเหมือนฉลาดไหมคือไปฟังเขามาอีกทีนึง But it helped me a lot last year and I hope it helps me this year too. And I hope all the best to you, คุณ Opals. คุณอัชราบอกว่า I will be a person with good mental health. You can do this. I learn to cope with my stress and anxiety better. Still coping, but it's getting better. Hopefully every day. Today is to read, write, speak sometimes, but not much. And I will still continue to study and research in English. Okay. And if it's not, even if it's not my language, my native language, like Thai, Khmer, or Isan. Wow, you know 3. Wow. You can surely do English. You can definitely do it. I will do the goal I plan about practicing English. I've never practiced it continuously, consistently. But this year, you can do it. That's for sure. That's for sure. All right. I think it's a great conversation. Do you think so? Do you agree? I really like this. I think the best thing about being able to do this is to have a engaging conversation like this with you guys. I think I get lucky to be talking with people who are full of good intentions and the willingness to improve yourself every single day. I'm so happy and grateful. So, all right. And if this year, your resolution, anybody resolution this year is to improve your English? If yes, can you type English down below? Are your New Year's resolution about learning English or improving your English? If yes, type English below. ถ้ามีเกี่ยวกับ New Year resolution ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษพิมพ์ English มาหน่อยนะคะหาเรื่องให้มีแบบนะและมีความเกี่ยวข้องกับทุกคน Okay, what I want to say, okay, if your New Year resolution เป็นอะไรเนี่ย If your New Year resolution this year is to get better at speaking, using English, of course we have a new year, not a new year gift, but a gift for all of you because for us, if you are learning with us through our website นะคะสำหรับใครที่เรียนออนไลน์กับเรานะคะลงคอร์สกับเรานะคอร์สใหม่ในปีนี้ใครก็ตามที่สมัครมาใหม่นะคะรับ new member gift ไปเลยนะคะมีส่วนลด300 บาทให้ทันทีสำหรับใครที่สนใจลงเรียนไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนก็ตามบน www.faranganmo.com นะคะก็สิ่งที่ทุกคนถ้าสมมุติทุกคนไปที่เว็บไซต์ let me show you. Let's say that if you go to the website, let's say that if you go to the website
yeah www.farangangmo.com yeah and then you go sign up เนาะก็คือไปสมัครสมาชิกเหมือนเราสมัคร Facebook สมัครอีเมลอย่างเงี้ยค่ะก็คือสมัครผ่านอีเมลได้เลยหรือจะสมัครผ่าน Facebook ก็ได้เนาะพอสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บมันจะมีอีเมลติ้งเข้าไปในอีเมลที่ทุกคนสมัครไว้เนาะมันจะมีอีเมลพร้อมกับโค้ดส่วนลด300 บาทเฉพาะคนที่สมัครสมาชิกเท่านั้นนะมันจะส่งโค้ดไปเป็นโค้ดกระดึงกระดือยกุยอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็ก๊อปโค้ดอันนั้นมาเสร็จแล้วพอเราตอนที่เราจะสั่งซื้อคอร์สไม่ว่าจะคอร์สอะไรก็ตามนะคะเราก็ก๊อปโค้ดเนี้ยมาใส่ในช่องคูปองเนาะใส่ในช่องคูปองเสร็จแล้วปุ๊บมันจะลดให้อัตโนมัติเลย300 บาททันทีนะคะสำหรับใครที่สมัครเข้ามาใหม่นะอันนี้ก็เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของทุกคนในปีนี้นะคะก็แล้วก็อีกเรื่องนึงนี่มันบังหน้าเรามาตลอดเลยใช่ไหมอีกเรื่องนึงก็คือสำหรับใครที่เป็นนักเรียนเก่าในคอร์สbeginner นะคะคอร์ส beginner ก็คือคอร์สพูดฝรั่งได้ดังเสกคอร์ส pronunciation แล้วก็ conversation ใครที่เป็นนักเรียนเก่าของเราตั้งแต่ช่วงที่เราเปิดเรียนบน Facebook นู่นเลยเนี่ยนะคะใครที่เรียนอยู่บน Facebook ต่ออยู่ตอนนี้นะคะเราให้สิทธิ์นะคะสำหรับนักเรียนเก่าเพื่อเข้าเรียนคอร์สอัปเดตล่าสุดเนาะคือเป็นคอร์สพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation pronunciation แต่ว่าเราอัปเดตเนื้อหาให้ล่าสุดแล้วก็เอาขึ้นไปบนเว็บไซต์ให้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นนักเรียนเก่าที่เคยเรียนสมัครกับเราตั้งแต่ตอนอยู่บน Facebook เนี่ยค่ะก็สามารถทักใน inbox Facebook เนาะหรือว่าจะเป็น Line ฝรั่งอังมอก็ได้นะคะเดี๋ยวส่งcontact ไว้ให้ถ้าใครดูจาก YouTube รายละเอียดการติดต่อทุกอย่างจะอยู่ใต้ description นะคะถ้าทุกคนเป็นนักเรียนเก่าอยู่แล้วเนี่ยทักมาได้เลยแล้วก็บอกว่าเป็นนักเรียนคอร์สไหนบอกชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลไหมชื่อนามสกุลแล้วก็คอร์สที่โรงเรียนไว้นะคะแล้วก็อาจจะอีเมลเนาะแล้วก็เดี๋ยวแอดมินนะคะทีมงานก็จะส่งโทเค็นให้เข้าเรียนบนเว็บไซต์นะคะก็เป็นสิทธิพิเศษเป็นของขวัญพิเศษที่มอบให้สำหรับคนที่ลงเรียนกับเรามาตั้งแต่เป็นนักเรียนรุ่นแรกๆของเราเลยก็ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามฝรั่งอังมอมาตลอดแล้วก็ตัดสินใจมาเรียนด้วยกันนะคะก็จะได้สิทธิประโยชน์นี้ไปเลยนะคะนี่เป็น Echo นะคะคอร์สต่างๆของฝรั่งอังมอมีอะไรบ้างนะคะเรามีหลักสูตรตั้งแต่ปูพื้นฐานเนาะพูดฝรั่งได้อย่างเสร็จเนี่ยจะเป็นทุกอย่างที่เราต้องรู้เพื่อให้เราสามารถพูดได้คล่องผู้ใช้พูดได้พูดเป็นได้พูดมั่นใจได้ก็คือปูพื้นฐานตั้งแต่คนที่แบบว่ายังรู้สึกยังพอพูดได้เป็นคำฟังว่าเข้าใจนิดๆหน่อยๆจับได้เป็นคำบ้างแต่ว่ายังไม่ค่อยมีพื้นฐานเลยก็เริ่มได้ตั้งแต่พูดฝรั่งได้ดังเสกเลยนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่ต้องการโต้ตอบอะไรบางอย่างให้มันเป็นธรรมชาติลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะคะ pronunciation พูดเหมือนได้ออกเสียงเป๊ะเวอร์อันนี้จะเป็นการเรียนเพื่อเทคนิคต่างๆรวมถึงกฎการออกเสียงต่างๆที่เราต้องรู้เพื่อให้เราสามารถออกเสียงได้ชัดถูกต้องแล้วก็พูดได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้เราจะสอนเราไม่ได้สอนภาษาอังกฤษเลยเราสอนวิธีการฝึกเหมือนวันเนี้ยเรื่องของว่าเราเนี่ยมันมีงานวิจัยที่บอกว่าถ้าเราตั้งโกแบบนี้มันจะถ่วยได้ดีขึ้นอะไร something like that These are similar things but this one is for learning a language เรียนภาษายังไงให้มันเข้าสมองให้มันจำได้ใช้คล่องพูดเป็นนะคะอันนี้จะอยู่ในคอร์ส Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะชื่อยาวไหมมาก for those who are intermediate level นะคะสำหรับใครที่พอได้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วแต่อยากที่จะ up skill เพื่อให้พร้อมสำหรับการไปทำงานการสมัครงานการเปลี่ยนย้ายงานหรือการทำงานที่เดิมเนี่ยแหละแต่ว่าอยากทำงานในเกี่ยวกับต่างประเทศมากยิ่งขึ้นหรือว่าได้รับการเลื่อนขั้นไปทำงานอะไรที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะคะก็จะมีคอร์ส English for Career Development เนาะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษในการทำงานทั้งหมดเลย email writing job interview business negotiation giving feedback conversation at work presentation อะไรพวกนี้นะคะเรารวมครอบคลุมทุกอย่างเลยว่าจะใช้ภาษาอังกฤษให้โปรขึ้นสำหรับการทำงานได้ยังไงเนาะ speak brilliantly อันนี้จะเน้นลงลึกเรื่องของการ present หรือ public speaking ถ้าเราเป็นคนที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการที่เราจะต้องแบบพูดคุยกับคนมากกว่า1คนน่ะต้องพูดกับลูกค้าต้องpresent งานให้ colleague หรือว่าทีมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วต้องการลงลึก specific ใน speak brilliantly นะพูดเป็นภาษาอังกฤษ90%น่ะเพราะฉะนั้นจะเหมาะกับคนที่เป็นระดับ intermediate ขึ้นไปแล้วเราอยาก up skill สำหรับการ present เป็นภาษาอังกฤษโดยเฉพาะซึ่งเราลงลึกไม่ใช่แค่ทักษะภาษาอังกฤษแล้วเป็นทักษะ public speaking นะคะแล้วก็สุดท้าย teach English is cool อันนี้จะเป็นหลักสูตร
ที่เรามีสำหรับคนที่ต้องการเป็นคุณครูหรือติวเตอร์หรือแม้ว่าเป็นคนที่อยากหารายได้เสริมนะคะแล้วพอมีทักษะภาษาอังกฤษแล้วอยากที่จะเริ่มสอนออนไลน์นะคะเราก็รวม know how resources ต่างๆเนาะแล้วก็รวมถึงเป็น community ที่เราก็ช่วยเหลือกันในเรื่องของการสอนออนไลน์ไปด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถถ้าเข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะได้ทั้งทาง Facebook ฝรั่งอังมอหรือ Line ฝรั่งอังมอได้เลยนะคะโอ้โหคณะ The Rapper ปะเนี่ยเอาจริงทำไมมันลิ้นพรันไปหมดเลยโอเค How do I know great question how do I know which course is right for me นี่เลยค่ะสามารถในเว็บไซต์ของเราเนาะถ้าทุกคนเปิดไปที่ www.farangangmo เนี่ยมันจะมี self assessment form เนาะทุกคนสามารถทำได้ฟรีเลยอยากให้ทุกคนไปทำเพื่อให้เลือกหลักสูตรที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดเนาะไม่จำเป็นต้องเลือกมันไม่มีคอร์สที่ดีที่สุดในโลกสำหรับทุกคนมันมีคอร์สที่เหมาะกับความต้องการและเป้าหมายของเราเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากแนะนำให้ทุกคนลองได้ทำก็คือไปที่ www.farangangmo.com หรือลิงก์คลิกจากลิงก์นี้เลยก็ได้นะคะหรือใครดูจาก YouTube ก็ไปที่ description ได้เนาะแล้วก็กดไปที่ self assessment form มันจะเป็นเหมือนแบบทดสอบให้เราลองประเมินตัวเองว่าเราฟังได้แค่ไหนเราพูดได้ประมาณไหนเราเขียนได้ประมาณไหนเราอ่านเข้าใจได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประเมินออกมามันก็จะมีคะแนนให้เราว่าเราควรที่จะวางแผนการเรียนต่อของเรายังไงเราอยู่ในระดับประมาณไหนเราเหมาะกับคอร์สไหนคอร์สนี้จะช่วยเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเข้าไปทำได้เลยอันนี้ทำได้ฟรีอยู่แล้วเราจะได้วางแผนของตัวเราเองด้วยว่าเราจะต้องการที่จะตั้งโกลว่าเราจะไปเลเวลไหนภายในเมื่อไหร่ยังไงนะคะสามารถไปทำได้เลยนะคะ All right of course I have to get better in English speaking writing oh yes free course oh yes please you can go to the website and then you can actually learn many things for free จริงๆเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยถ้าทุกคนเข้าไปเนี่ยมันจะมีหลายวิดีโอเลสเซ่นตัวอย่างบทเรียนที่มันดูฟรีอยู่แล้วอะทุกคนคือเข้าไปก่อนก็ได้ยังไม่ต้องสมัครก็ได้นะเข้าไปพูดได้ไหมเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปกดดูวิดีโอตัวอย่างอะนะคะมันจะมีหลายคอร์สนึงเนี่ยมันจะมีวิดีโอตัวอย่างประมาณ 4-5 วิดีโอก็คือแบบเนื้อหาก็ประมาณ2ชั่วโมงแล้วอะ 2-3 ชั่วโมงแล้วถ้าทุกคนลองเรียนแล้วว่าเนื้อหาแบบนี้แล้วเราอยากไปต่อลงลึกมากกว่านี้เราค่อยสมัครเรียนจริงจังก็ได้แต่ลองไปกดดูตัวอย่างบทเรียนได้ฟรีเลยนะคะทุกคอร์สเนี่ยจะมีตัวอย่างบทเรียนฟรีหมดเลยนะคะสามารถเข้าไปดูบนเว็บไซต์ได้เลยนะทุกอย่างจะอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะOkay. Once again, Happy New Year to all of you. May 2022 be the best year for all of you. I hope you great health, wealth, and happiness, and everything you desire comes true this year. ขอให้ทุกอย่างที่ปรารถนาไว้สมหวังดั่งตั้งใจในปีนี้นะคะคิดคำอยู่ Alright, if you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friend and family so all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line official account.จำได้หมดแล้ว Okay. Thank you so much for tuning in. I hope you gained something useful out of this live. And together, I'm going to be with you for the whole year. And let's see, let's share to one another and keep encouraging one another to achieve our goals, become a better person, or maybe just have a happy time, right? Okay. Thank you so much. And that's it for English Chit Chat today. Have a good night. Bye-bye. สวัสดีค่ะ Happy New Year!Have the best year ever. Bye bye.